Já, komið sæl, ég heiti Valgerður og ég ætla að gera hérna drög að lokaverkefninu mínu með réttarsálfræði. Ég veit ekki hvað ég sé að fara neitt beint út fyrir kassan eins og það sagt, en ég ætla að gera þetta alltaf áhugavert. Ég hef svona eins og oftast tím, kannski ára minnsta, ég hef áhuga á hvernig staðan er á föngum í landinu. Og ég syns að ég verið að fara stundum á sogn og var ég með að tala við svona fanga hvort þú hvort það er áhuga á sjálfræði þjónustunni sem er bæði hefur verið á Litla-Hrauni sem náttúrulega hef ég heyrt þar er sálfræðingi sem er bara mjög mikið biðlisti en hann er allur vilja gerður og vill gera meira en það er bara allt að fá fangar sem að hafa áhuga á þeirri þjónustu. Svo ég semst var að sogni núna ekki löngu síðan og talaði við 6-7 fanga og spurði hvort að þeir myndi nýta sér sálfræði aðstoð bæði í úrræðinu og eftir afplánun. Allir sem sögðu nei nema einn. Það var einn sem sagði já, hann myndi vilja það. Hann sem sagt á við siðblindu og er búið að greindu gæklofi. Hann sagði að hann myndi gjarna vilja fá sálfræðing. Annar sagði að hann hefði sem sagt myndi vilja finna rétta sálfræðingin, þá var hann rétta sálfræðingin, þá var hann sáttur. Og það er alveg satt, það er mjög erfitt að finna góða sálfræðinga sem henta hverjum einum. Svo ára svona ýmsa skoðanir á þeim og margir tölum að hefði engan áhuga að deila því sem þeir vildu með öðrum og svona, sem er bara svona, leiðilegt. En það sem ég hef áhuga á, ég ætla að sem sagt að fá viðtal við hann Guðmundur Ingi Þóroddsson, hann er sem sagt formaður afstöðu og afstaða er sem sagt félag sem bætir fangelsismála betrun og þetta var stofnað Litla-Hrauni fyrir 20 ára síðan. Mér langar að heyra hans í honum og ég fekk leyfi til að vera með viðtal við hann í verkefninu mínu og hér er hann, Guðmundur Ingi, 16 ár í fangelsi sjálfur og ég vil fá vita hvort að hann hafi nýtt sér þjónustu sjálfur. Við hefum ekki heyrt í og mér finnst hann vera að gera góða hluti. Og hann er sem sagt að félag afstaða er náttúrulega félagfanga til þess að betur bæta aðstöðu í fangelsum og kannski vera til staðar fyrir fanga þegar kannski er ekki verið að gera rétt gagnvart þeim. Hér er sem sagt smá drauga. Það hefði viljað að ræða við einhvern fanga, en ég ætla að ræða við Guðmund. Þeir á sogni vildu ekki ræða við mig og ástæða fyrir verkefni mínu náttúrulega búið að syni mínu vildu ekki sálfræðaðstoð, þeir hafa verið inni við Litla-Hrauni og núna sogni. Hvers vegna? Jú, annar sagðist að fara til sálfræðings og hún hafði sagt að hann fyrir endurhæfingu virk, hún gæti ekki aðstoð á þinn tíma því hann var í virkistegran þess og komið hættustig sjálfsvígsvegna og annara. Það var áður hann fór inn. Og svo er annar sem er búin að sækja sér aðstóð einu sem tvis, en hann hefur engan áhuga meira. Og það er bara sama á þeir allir og mér langar til að heyra myndi sjá til, eða hefur það í huga, hvort að hægt sé að bæta þetta, bæta sálfræði þjónustu fyrir fangana og jafnvel að hafa svona fyrstu 2 sálfræði tíma upp á sogni eða Litla-Hrauni og þá kannski bjóða ættingi með út af því að því miður, það er ofta fólk hefur fremur ábrot þá er það afneitun og telur sig verið saklausan heilengi og þá kannski ágætt að bjóða maka eða foreldri með og þá kannski þetta leiðir þetta ýmislegt og það er kannski að koma að stað einhver betrun, maður veit ekki, en ég er mjög spennt fyrir þessu verkefni, ég voni að fá leyfi fyrir þessu verkefni og ætla að senda Bubba þetta og að tók hvað það segir, mjög spennt að heyra hvað Guðmundur segir. Takk fyrir mig.